Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. ХӀун деш ду шу? Тахана вайн 10 сентябрь ду шуна. Ша уже цхьаболчара число олуш верг ву хӀара. Тахана иза ду тахана. ХӀара 10 сентябрь ду шуна тахана, Ӏуьйре ю хӀинца где-то цхьа боргӀа. 8:03. 8:03 ю, да. Оккхахь тхо лам буьххьехь ду. Сийсара хӀуьлла наверх хьала а девлла, цигахь палатка дӀахӀотто меттиг яцара, цундела цхьа жимма охьа а хевшина, кхуза палатка хӀоттина. Сийсара дукха сакъоьруш Ӏийна. ТӀаккха вай хӀокху Шатойский район Шадид главай помощник волуш Асланбеккий, цуьнан накъостий, муьлш бара уьш, Сулейман? Алавди, цуьнан накъостий бара юьртан къеди. Алавди, район къеди, юьртан къеди, леррина тхуна хӀокху лам буьххье, буьйсанна юккъехь жижиг дохьуш, шашлык йохьуш, уьш а баьхкинера. Валлахь, баьхкинера, Дела реза хуьлда царна. Терго йи тхуна. Хаза нехан санна чӀогӀа Дела реза хуьлда шуна, Асланбек, Алавди, накъостий, Дела реза хуьлда. Хьо нах хӀинца шаьш хьадуьйла дохко дойр дац шу баьхкинера, хӀинца шаьш дохко дойла, ца дойла, хӀокхара эр ду, кхин лам буьххье Ӏаш а ду тхо. Цхьа вист хуьлу шу? Вист хуьлу, Увайс, Увайс. Увайс. Со дохко ваьлла, Ӏийсас корта хьовзийнера. Шучу, 1 грамм дохко ца ваьлла. ЧӀогӀа хаза ду кхузахь. Поднимайтесь в горы, это того стоит. Дела, Ӏийса хӀокху цхьана баттахь шен видеоблогаш выпускать еш вацара, и ларвеш, ара хӀунда ца йолу те бохуш, йо цхьа цӀеххьана сомара буьйсанна Ӏийсас иштта лаьмнашка вогӀург, ша хьалавоьдуш ву, ша воьдуш ву, шеца вала луург вола, аьлла, иштта кхо бина кхайкхам бара. Делахь, хӀинца аьтто баьллачара дӀа ца вадахь, баш бина кечам бацара, со вогӀу Ӏийса аьлла, цуьнга и яза а йина, сразу оцу буьйсанехь араваьлла, кхуза яа езарг хӀума вовшах тухуш, иштта цхьа кечам бина хьалавеанера со Ӏийсаца. Дохко яьллера бохург дан а дац цу юкъахь, чӀогӀа сатесса а вара, валлахь, вара. Хаза са а даьӀи, хьала а дойли, хала дара бакъдерг аьлча. Ара кегийнаш-м ша сайгахь санна бойту хьалабойлара. Кхана тӀаьхьа текхаш, тӀаьхьа ца виса гӀерташ, со а хьалавелира иштта. ТӀаккха Ӏийсас ма-аллара, хӀокху районан дежа ванчо волуш волу Асланбек чӀогӀа хьошалла ди тхо, валлахь, чӀогӀа терго йи, Дела реза хуьлда. Хаза меттиг ю, хаза мохк бу, дуьйла, лаьмнашка а дуьйла. Туризм хьалаяккха шайга яккхалучу агӀор, гӀо де туризмана. Хаза ду-кх, хаза Ӏийкх тхо, валлахь. Кхин ала хӀума дац. Дуккха а дийцина, дийцина, боху. Мохьмад вистхилийта, яра хьаша ву вай, и. Делахь. Хаза а, и дохко а ваьлла, дохко маца ваьллий, аса Ӏуьйранна самаваьккхинчунна ваьлла. Аса цхьа жимма дан а беда Ӏадуьттинехь, хаза бодра хьалахӀоттур ма вара. Дохко ваьккхина, дохко ца ваьккхина. Сийсара хӀокху шина стага и шакалаш къахка боху. Дозорехь вара, ши кӀант ца хилла, вижина вац тхуна. Тхо лардан бохуш. Ала яккхий тойпаш хезча, шина палаткана хьалха дӀа а вижина, шаьш шина тӀе вала ял бара, я борз йогӀур яц шуна, я шакал йогӀур яц, я ча йогӀур яц, аьлла, дӀатаьхьна ши кӀант. Букъо букъ тоьхна дӀахӀоьттинера. Амма наб чӀогӀа кхетта хилира. Ши баз дика кӀадделла хилла. Дика ца элира. Шел торжество. Оцу тийша, бисале яха, тӀош висел, молуш лар бина. Сем вар, дела, Сулейман, сем вар сийса. Шакалаш яхча, хьалаиккхина, бакъдерг сразу хьаяхкинчу хенахь, хааделлера, ца хааделлера, хаац суна. Ас мохь туьйхи шакалаш яьккхина. Вай шакалаш хьакхаччо. Буьйсанна Самуила совсем цхьа рядом, ау, бохуш, Ӏела йолаелла. ДӀалоьгӀу оцу буьйсанна, палатки чохь телефон, звукаш дӀаязъе. ДӀалоьгӀу ас, схьалоьгӀу ас, в какой-то момент, да, да, собар де шайна, дӀаязйийтий шега. Шакал шигара интервью эца. Хаза ду, шайн жимма аьтту берг хьала вохуш садаӀа мегар долуш меттигаш ю шуна, шайн ког шар-шар ларлуш ду. Хьалдаьхкичхьана, шаьш ларделчхьана, уьш кхин цхьа новкъарло йолуш, опасно долуш, кхин хӀума дац дона. Вай даймахкигахочу цхьа а меттиг яц. Дела яц, вуно хаза. Вай до гена дӀагӀерта, валла, Делора вац, кху чуьра ара а ваьлла вахча, хӀокхунна кхочуш цхьаллиго цхьа меттиг ма яц, цхьана а меттахь. Да, и бакъ ду. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю. Оцу лам тӀе хьала мел волу кӀадвалар дицлуш, до того хаза картинаш хьан гучудуьйлуш иштта лелла селхана. Делла, бакъ ду-кх и. ХьалавогӀу 10 метр хьавогӀуш, гӀеллуш, ах минот яьлла, юха восстановиться деш. Дыхание мел йолу хӀума. Арим отдышаться деш, сразу чу са доху. Селхана, иштта кхуза догӀуш ду аьлча, Асланбек ша цхьана болу гӀуллакхана дӀакхайкхина дара шаьш, ша шуьца хьалаван гӀерташ вара. Дина, цундела шен йиш ца хилла, ша шен жимчу ваша ваийту шуьца аьлла. Сулейман вара тхоьца ваийтина. Сулейман хьийзи оха селхана, хаза меха селхана сан хиллалца. Вала, чӀогӀа чекх а вела. ЧӀогӀа накъост хилла. Тхо, Сулейман, хьо хьовзам хилла, тхуна тхуна чӀогӀа самукъадалар хилла. Дела, кху деркера чӀогӀа самукъа ма делира, хаза а ма Ӏе. Хаза дона. Буьйса дӀа а ма ели. Шарал яхъ хилира боху яра. Шарал яхъ вай, буьйса бара вай бара. Яхъ ца хилира. Иштта хаза хӀума ду-кх. ХӀокху Ӏийсана Дела реза хила, иштта дага а деана. Хьо волуш а Дела реза. Вовшахтохарна а дона. Дела реза хила. Йоне цхьа кхечанхьа доьлхуш, кхин алсам вовшахкхетар ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду-кх. ХӀораммо ша-ша волччохь шайн влогаш выпускать де. Ша походе гӀо. Зударех дага а бовлуш. Я телефон ца еттина. Какой-то каждый 100 метров. Сулейман, шинне отчет шен еш ма. Ого, халва дар ба. Ой, иштта хаза хӀума ду-кх. Дала аьтту бойла массеран. Ӏийсани, Ӏийсай, Бислани шиъ, но зудариш довдер аьрвачу. Цхьаммо тӀе телефон ца дуьйба. Тхан ненан хууш делахьара, цо еттар ятта. Ненан ваши, ваши ца. Иштта цхьа кхин яло ю вай хьо. Шуьйтар цхьа игайта ю вай хьо, шо. Кес-кес бай, бай, а похочи. Да. Иза дика хир дара. Кстати, это уже моё второе восхождение. А, кстати, высота ма ца эли вай, Ӏийса? Да. 1801 метр. 1861, или? 1861 метр над уровнем моря. Примерно цигахь ду-кх тхо. Метров на 100-150 мы спустились, окха. Палатка дӀахӀотто площадка ца карош, хӀара мелла а, хӀара гӀоли карийна тхуна. Цундела цига палатка дӀахӀотто баш дика меттиг яцара лакха. А так, высота 1861 метр. Оццул хьалаваьлла вацара, 500-600 метров. Ваьллера, селхана 1700 метров хьалаваьлла сайх цецвелаш. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха. Иштта хаза мохк бу, хаза лаьмнаш ду.